Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv tsoom me kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus, zoo siab hnub no kuj yog hnub tim 15 lub ib hlis ntuj xyoo 2023 lawm. Hnub no kuj yog hnub thib ob uas tau coj Me Nis Vaj lub ntees coj los qhib thiab ua rau hnub thib ob lawm yog ib hnub uas tu siab thiab yog ib hnub ntxhov siab rau peb cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus kawg nkaus li. Yog li ntawd kuv cov niam cov txiv kwv tij phooj ywg, txuas ntxiv tom ntej no mus kuv yuav coj nej los mus saib seb peb tus neeg ej Me Nis Vaj lub ntees ho yuav zoo nkauj thiab ho yuav mus zoo li cas. Txawm zoo li cas los peb sawv daws los saib thiab ua ib qho kev kawm los yog hais tias nrog nws tsev neeg tu siab kawg nkaus li na tsoom me kwv tij phooj ywg. Tsis xav kom zoo li no los cas lub pees lub ntuj thiab txoj hmoo los mus zoo li ntawd lawm. Yeej tsis xav kom txhua leej txhua tus ntsib txoj kev quaj ntsuag tiam sis kuj hlub hlub nws kawg nkaus li. Yog li ntawd kuv yuav coj nej mus saib thiab nrog kuv saib seb nws lub ntees ho zoo nkauj npaum li cas nrog tej phooj ywg txhua leej txhua tus lawv kuj tuaj pab peb tus neeg ej no lub ntees zoo nkauj kawg nkaus thiab muaj txiaj ntsig. Yog li ntawd peb kho ib hnub no tau li no xwb na. Tib no mus ces kuv ho yuav coj nej mus saib lub ntees uas yog lawv ua tau hnub thib ob no lawm, uas tu siab kawg nkaus rau peb tsoom phooj ywg. Tsis ntev tom ntej no ces peb yuav tsis pom peb tus neeg ej no ua movie zoo nkauj thiab hais movie rau peb txhua tus ntshe yuav ua ib qho kev nyob saum ko mas, kav ntawm koj ne puas yog ne? Kav dub saum ko. Thaum koj saib video no tag nco qab ntsoov hais tias tu siab kawg nkaus li, peb tsis muaj ib tug neeg uas ib txwm nyob nrog peb los lawm. Vam thiab cia siab kho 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 ib hnub no ces kho tau nyuag txoj kev nyob txog dig no xwb los twb peb cov uas nyiam ua phooj ywg los sis nyiam ua nrog ntshe yuav ib tag kis tseem lawv paj tuaj, ua cov paj tuaj thiab tuaj los mus tawm duab rau qhov no kom zoo na. Yus kom zoo zoo mas yeej tsis zoo. Muab hais los ces nws yeej tuag txom nyem tshaj plaws na, niam thiab txiv los yeej hais kiag tias tsis zoo niam tsis zoo txiv. Nkauj muam nraug nus los tau tib co niag nus txom txom nyem khaub khaub hlab thiab ces leej txhua tus tau muab muab dej siab rau Me Nis na, ces nej lub txiaj lub ntsig tej zaum peb tug nus yuav khaws cia xab fab lwm hnub hais tias nej ho tsis nroo txog los tseg, nroo txog los wb yeej yuav pab kom tau raws li qhov nej pab wb thiab. Yuav pab tsis tau los qhov muaj nej sawv daws txhua leej txhua tus tuaj pab pab dej siab, tuaj nta nta pab pab nws lub ntees es thiaj li ua tau tej no rau nws thiab na. Yeej tu siab kawg nkaus li os, tshuav ib leeg muam xwb, tshuav ib tug muam ntsuab ntsuab no twm twm zeej xwb na. Zaum no ces ntshe yeej yuav plam tag nrho ib sim neej no yeej yuav tsis tau sib ntsib lawm na. Peb los saib ces los saib ua ib txoj kev tu siab rau nws lawm xwb os. Ces txom txom nyem ces pab tsis tau nws ib qho li, tsuas muaj nws thiaj pab kuv xwb. Zaum no nws txoj sia tu nrho li no ntshe yuav tsis muaj ib leeg nkauj muam twg yuav los pab kuv li qub lawm na. Peb los saib nws tej me duab thiaj li pom nws lub ntsej muag luag ntxhi lawm xwb os. Peb los saib nim no muab looj no ntawg kiag rau Me Nis na, muab cob kiag rau Me Nis lawm. Ces txiv caj dab tab tom cob no. Koj Me Nis os, ntawm no koj tus hlub tus txhua los yog Looj Yaj, yog koj tus hlub tus txhua los yog koj tus txij tus nkawm, hnub no muab tau ib lub phuas mos lais rau koj, yuav rau peb txog cawv rau koj, koj txais koj li tau txais yom, zoo siab txais na. Tej zaum yeej sib sib hlub nws zoo siab txais lawm, zoo siab txais lub Looj lub kauj vab na. Koj tus hlub tus txhua muab tau yim puas los rau koj tsib txog tas ob txog, ob txog tas peb txog koj txais koj lub taub. Muab noj muab haus no ne. Nim no poj miv nij os, koj tus hlub tus txhua Looj Yaj muab tau ib lub puas mas lais ua neej tua plig rau koj, koj txais koj li tau, yuav rau peb txog cawv rau koj, koj los koj li tau. Tsis nrog tsis seev poj kab yam kev mus li. Tsis lees yom. Yog hais tias cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv yom, los yog nej cov phooj cov ywg, nej tuaj lees, lees yom, lees na, lees lawm. Nej tus hlub tus txhua muab tau ib lub pauj vab tuaj ces kuj ntawd ces lees lawm na. Lees lawm. Tej zaum nws yeej hlub hlub thiab nws thiaj li lees zoo zoo na, lees zoo zoo. Es los ntsib li no thiab yom. Xws li Looj Yaj, Tub Yaj, Tab,